Baa, Mek? Mintaklah pitih, Mak. Den ka pai kuliah, ha. Beko ndak lai jadi urang anak Mak beko. Oh, pitih, ka pai kuliah kau. Oh, santa deh. Mak ambiak lo. Pitih ko nyo acok ilang kau, kadang apak kau, kadang kau latakan di lamari nak, nan kain apak kau tu acok musai. Ah, tu kok mak latakan di siko, ndak ado urang maambiak dah. Bara kau nak nyo? Tolong. Ah. Makasih ya, Mak. Ondeh, Mak, Mak cukuik, Mak. Mak sampai untuak den. Bisuak ado lah acara ulang tahun den nan kawan den. Bisuak pai jalan-jalan samo kawan den, Mak. Mak cukuik den, Mak. Tambah lah lai, Mak. Ah, Mak ko lai. Sadar diri kau ya, ha, Mek, den suruah kau baraja tu untuak manuntut ilmu, indak untuak manuruik oyong urang kiri kanan kau deh. Cuma kau kuliah di kau, kau ndak kau baranti kau kini kuliah. Baranti deh kau, kecek ka apak kau, lah. Kecek ka apak kau. Mak, yo, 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 den pai kuliah lai. Den pai kuliah lai. Daripado mak ambuih lai kau, encak den pai lai. Sajak tadi lah kau lai, kau indak banyak lah carito kau. Sadang ko se tamat SD nyo. Kau lai sampai kuliah, ndak basyukur iduik kau tu. Tagang paruik cigo anak kau ngah. Tak basyukur cak lah dah.